Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnungiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tallimanngormat karsi bingoratta eqqorneqanngitsoortut 4500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu eqquisoq Narsaminngaanneersuuvoq, ateqarporlu Hans Peter Isbosethsen. Hans Peter, pilluarit. Tassa unnuk manna pisarnitsitut maani issiaqatissannik pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit unnu 1, unnu 2 aamma unnu 3 ingerlasussaapput. Taakkuli pivallaartinnagit unnummut karsi bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput sorliunersoq takoqqaarallartigu. Kingullermillu tassa Tasiilamiinnikuuvugut. Ullumikkummi tassa sumiissuugut. Qaqortoq. Taava tassa imaappoq maannakkorpiaq Qaqortumiittariaqarputit nunaqarfinniluunniit eqqaaniittuni. Erniinnannguarlu Facebookimi quppernitsinnut karsi bingop assitaa ilissuarput. Taassumalu ataani kommentarfeltikkut telefonnummer allallugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalerput. Peqataanissannut nalorniguit unalitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnu 1, unnu 2, imaluunniit unnu 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717 unnu 1. Johan Siili, nipilersorniarlutit imaluunniit arlaatigut saqqummerniarlutit pissangarujussuarlutilluunniit qanoq ittoornikuuit? Ilarnikuuit. Qanorooq? Soorlu ittoortarpunga suliakka nalugaangakkit, erinnat nalugaangakkit, aqutsiniakujunniissara nalugaangakku. Iluarinerusarpara teqeqqunnguamik tunuarlunga, tassami alla akisussaaffik tigummigaa annerusumik. Kisianni aamma pissangagama kaffisortarpunga. Aa. Massakkut pissangavit? Immannguaq. Mali, illimmi taamatut assigiinngitsumik misigisaqarnikuuit? Pissangaullaaqqanngilanga pikkaam. Ila, ma akuttulaarpoq taakku. Kisianni ittuutuneruvunga pissangasarninni scenemi ittuulaartarpunga. Sivitulaaraluartoq nipilersortoq. Ittoornerit taava qanoq? Ulluinnarni tuutuullaanngilanga. Aa. Scenemi taava ittooraangavit qanoq ersittarpa? Asuki. Immaqa takuneqarsinnaasarpoq. Aa. Nassuianngikkaluarlugu. Ja. Uwe, illimmi ittoortarpit? Ja, ittuulaartarpunga kisianni massakkut ittoorpiassaarnikuuvunga imaattoq sisornatigut soorlu immaqa sungiusarpallaarsimanani appinniarluni taamatut pissanganalaartarpoq kisianni imminut upperigaanni aqunniarsaaralugu ajornarpoq. Massakkut qaqutigerujussuaq ittoortarpunga scenemiinni. Taavami ittoornermik imaluunniit pissanganerminngaanneersumik arlaannik oqaluttuateqarpit? Immaqa torluukkullu Sisimiuniikkatta. Taamani ima trommesolertussaagama. Taava uanga nalugukkakka ila trommesolerneq. Taava appinngilara taava nipaarutiivillunga taamatut eqqarsapallallunga qanoq iliussanerlunga. Taava asu anigorpara ajunngitsumik inerneqarpoq. Torrak. Kilinni illimmi? Uanga pattattuusaarama pissanganeq ajorpunga soorunalimi. Aamma maluginiarneqarneq ajorunarama. Taamaammat pissanganngisaannarpunga. Ittoortarpimmi? Suu. Yes. Tassa tamakkuupput ilaatigut aamma unnummut pulaartussat eqqartugassaat. Kikkuunersullu takoriartigit. Pulaartussap siulliup piffissani tamangajaat ilaquttaminut suliffiminullu atortarpaa. Taamaammallu illoqarfigisani qimallugu nipilersoriarnissaq piffissaqarfigivallaanngikkallarlugu. Maannali saqqummersitseqqaarnerminiit ukiut 20-nngortorsiorlugit Nuummiippoq. Tikilluaqqusiuk, Jens Samuelsen. Pulaartussap aappaa appisimaaqqaalerami ittuungaarami pissangagaaramilu nikorfagani issiasariaqarsimavoq sajungaarami. Ukiulli ingerlanerini taanna qaangeriartuaarsimavaa. Appisimaarfiginikuusamini Napasup oqaluffia puigunaatsutut eqqaamasarpaa. Tassaavorlu Frederik Elsner. Frederik, Jensilu tikilluakuttooritsi. Qujanaq. Qujanaq. Frederik, illit Nanukkimi erinarsortutut, erinarsortartutut, nipilersortartutullu ilisarisimavatsigit. Imminut qanoq illit ilisaritittarpit, taakkua tikinngikkaluarlugit immaqa? Assut immaqa soorunami Nanukkikkunni erinarsortuuvunga, kisianni saniatigut aamma suliffeqarpunga. Taavalu aamma timersortorujussuullunga. Taava soorlu inuit immaqa isumaqartarput nipilersorneq kisima alliukkiga, kisianni saniatigut aamma allatut inuuneqarpunga. Jens, illit aamma taamatut erinarsortartut, nipilersortartut, minnerunngitsumik aamma Nanukkili. Sisisukkunni erinarsortoq. Aap. Suu. Illit taakku tikinngikkaluarlugit qanoq imminut ilisaritittarpit? Uanga Jensimik ateqarpunga, Uummannami inunngorpunga, Uummannami peroriartorpunga, taava massakkut nuliaqarpunga, marlunnik meeraqarlunga. Taava nuliaralu ingerlataqarpugut Caféusannguaq Neriartarfik unnuisarfiillu. Tassa saniatigut soorlu taakku inuuniutitit ingerlataqarput taakku. Suu. Jens, ilinnut tikilluarit oqaasii torrarujussuuvoq massakkut atussallugu. Tikeqqataavillutit tikeqqarput. Tassa apuuteqqamik apuuppunga, suu, kinguaattoortaraluarlunga, kisianni qujanartumik apuuppunga, suu. Halvanden time matuma siorna. Ha? Halvanden time matuma siorna. Suu. Ulloq qanoq ippa, pissanganaq? Tassa pissanganarpoq, ullumi aallarama Uummannaminngaanniit ajunngikkaluarluni, kisianni Qaarsuninngaanniit kinguaattoortaaleratta tassanngaanniit pissanganarsiartulerami. Aammaluunniit Ilulissani mikkiartoratta apigami. Eqqarsarlunga tassa timmisartussami qimalerpaanga. Aap. Tassa uku maani issiaqatikka assiliseqatiginikuuakka. Taannalu asseq Facebookimi quppernitsinnut ilinikuuarput. Apeqqutissaqaruit tassuuna aperiinnarsinnaavutit kommentarfeltikkut, unnuup ingerlanerani apeqqutisisammiumaarpagut. Ukioq manna tamassi bandissinni immikkut nalliuttorsiorpusi, jubilæumerpusi, ilissi ukiut 10, Sisisukkut aamma ukiut 20. Ukiut 10 kingumut qiviarluni qanoq ippa? Ingasannikoqaaq, ippassaq bandiulluta oqaloqatigiikkatta misigisarpassuit. Aamma tassami ilikkarnikooqaagut aamma nipilersortartullu aamma inuttut. Kisianni nuannernikooqaaq, nunarput kaajallaqattaarnikuullugu taavalu illarnartut, taavalu kanngunartut tamaasa eqqartorpagut ippassaq. Nuanneqaaq, ingasaqaaq. Qangaana aamma takuara angalanikuuvusi Asiamiillusi, nuna sorlermut una pinerpoq? Aap, Japani. Japani. Aap. Qanoq ippa? Pissanganikooqaagut, aamma nalugatsigu qanoq issanertoq tikikkutta. Qanoq taasarpaat, kulturchokkilaarpugut tikikkatta inoqangaarmat. Taava suna tamaasa anginermut. København ilaa allatut angissuseqarami, kisianni Japan immaqa hundredejama imaluunniit sulerujussuaq. Kisianni inuit pitsaasorujussuupput, taavalu aamma tigulluarneqaqaagut qujanartumik. Uterfigeqqilaarumaarpagut. Aap. Taakku aamma. Ilissi ukiut 20 aamma. Suu. Qanoq ippa? Tassa tupinnalaartorujuuvoq eqqarsaatigalugu ukiut 20 matuma siorna taamatut saqqummersitsinikuulluni, taamani saqqummersitseqqaaleratta. Tassami imatut oqarsinnaavugut immaqa upperuppiarnagulu saqqummersitassarput, kisianni tupinnaannartumik inuit tigulluarnikooqimmassuk. Nuannersorujussuarmik aamma misigisaqarfiginikuuarput taakku. Ukiorpassuit taavalu tassami nipilersortarnikooqaagut Kalaallit Nunaat tamaat kaajallallugu, taavalu Islandimi aamma qaaqqusaanikuulluta, Danmarkimullu aamma soorunami, suu. Nuannertorujuuvoq. Taamaassaaq. Sunaana eqqaaniarlugu. Aap, ittoortarneruna eqqartoripput. Aap. Oqarputit scenemi ilaatigut ittoorneq taanna pigisarnikuusimallugu siornatigut. Sualup appoqqaartalernerup taamani assipilissuaq ittoortarnikuuvugut, soorlu assakka masattuinnanngorlutik. Taava assorujuk pissangarujussuarlunga. Taava soorunami scenemi qaqingaangama, qanoruna inuit nuannaarnerit akorniarsariinnerlugu taanna takutinnaveersaarlugu ittoornera killormut saatinniarsaripallattarpara soorunami takutinnaveersaarlugu. So. Arlaatigut oqaluttuateqarpit ittoornermut tunngasumik nipilersornissinneersuimmaqa? Tassa taakkuinnaat taamatut nipilersornermi, tassami. Taamatut ittoortarpunga uanga. Suu. Frederik, illit aamma ittoorneq aqqusaarnikuugat. Assorujussuaq. Eqqaamavara saqqummersitseqqaaratta, 2009-mi. Taava Team Ikatuamut appittussaalluta. Qaqigama tuparujussuarama taama inoqartigisoq. Taava nikorfaniarlunga niukkasajungaarmata issiasariaqarlunga. Koncerti affangajaa issiavunga. Qujanartumik issiaveqartoq. Taava una ittoorneq scenemi oqarputit ilaa soorlu illit ingammik saqqummeqqaarassi. Ja. Qanoruna taava qaangeriartuaagassaq ittoortarneq? Uanga immaqa kisimiikkusunnerusarpunga immaqa minutsinnguit 10 immaqa eqqissivillunga taavalu allatut eqqarsaateqalaarlunga kisianni imatut aallaamalaarluni aamma iluaqutaasarpoq. Tassa aamma kaffisoraangama aamma soorpinerpoq eqqissisarpunga aali killormut ilaa sunniuttussaagaluartoq. Aa. Suu. Suu. Jens, aallartikkatta oqarputit nuliallu suliffeqarfimmi ingerlataqarlusi. Aa. Taavalu piffissappit annertunerpaartaa tassunga atortarlugu. Suliffeqarfik una suna? Café soorlu neriniartarfik, fast foodiunerup nioqqutissaatigut. Taavalu saniatigut aamma unnuisarfiuteqarpugut, soorlu tamakku soorlu suliarinissaat tamaasa piffissaq tornartorujussuarmik kisianni tassami. Piffissaq anginerpaaq tassani atortarpara soorlu ulloq takinneq. Taavalu aaqqissugassaqartuaannaavilluni suliffiutitsinni. So. Aamma taamatut suliffeqarfiuteqarluni arlaatigut pingaarnersiuisariaqarnarsimassaaq. Tassa piffissaq soorlu pingaarnersiorluni qanoq atussanersoq. Assorsuaq taama pingaarnersiortarpakka. Ullumikkummi taava suliffeqarfiuteqarlutit nipilersortartuullutit qanoq oqimaaqatigiissartarpigit? Imatut oqarsinnaavunga soorlu nipilersoriarluni taamatut uannut, soorlu uanga nammineq aallaleraangama, soorlu angerlarsertutut eqqarsalereertarama soorlu suliassakka siumut eqqarsaatiginiartarakku uanga. Taava saniatigullu aamma meeqqakka eqqarsaatiginiartarakku aamma piffissaq tassani atorusuttarakku. Taava nuliannullu aamma taanna privaterput soorlu taakku pingasut tamaasa piffissaqarfigerusuttarakkit. Kisianni qujanartumik massakkut maani nipilersoriarsinnaavunga eqqissillunga soorlu suliffiutitsinni sulisuut pitsassuugami taamatut oqarsinnaavunga. Sulisutsialan sulisoqaat. Torrak. So. Frederik, illit oqaluttuateqarputit nuanneqqinnaammik guitarernermut ilinnialernermut tunngasoq Nanortalimmi. Ja, ja. Tassa Nanortalimmi ilaanni inunngornikuuvunga ukiut 15 tassani najugaqarnikuullunga. Guitareqqaarama ilinniarlunga sungiusaasora Karl Sivertsenimut ateqarpoq, aqqartartoq. Ukioq ataaseq tassaniikkami qujanartoq. Taava aallarteqqaaratta holdiulluta immaqa qulit. Taava kingusinnerusukkut kisanngorullunga. Taava ataataa Aivindi oqarluni qaa orneqattaassuaq ilikkassaat ingerlaannaq taama pikkoritsigisoq. Taava ukioq ataaseq sungiusarpaanga. Tassanilu pimooruppaa oqarluni inussatit tamaasa atorukkit aatsaat sunngussaat. Taanna eqqaamaqqissaarpara. Erinnat suut taava sungiusartarpigit? Tassa aqqartartut sanaavitta tamakkersinnaavakka ullumikkut taava sumikkut aamma. Tassaniittuassapput. Suu. Erinnat qassimmaa? Assut immaqa 50. Assa. Ilimanaq. Suu, 15-inik ukioqarlutit. Aa, suu. Suu. Illimmi nipilersornermut pulajartuaarnermut arlaatigut oqaluttuassaateqarpit? Imatut oqarsinnaavunga immaqa alliartornikkut ilutigalugit soorlu atugarisimasakka imaattorlugit, taava erinarsorniartarnermut tassani pulajartuaarnikuuvunga. Taamanikkut CD-t saqqummersileruttortut eqqaamavara Queenikkut nassaaralugit. Taava taanna CD appikkakku, Nipilersorluta aallartimmat taava erinarsortut tusaagakku allaninngaanniit tusakkanni allaanerummat assut nuannaartoralugu soorlu issuarusuttarlugu tassami nuannaartorisersorlunga tassanngaanniit aallartinnikuuvoq. Taava malugalugu erinarsuleriagama soorlu avatangiisikka tamarmik qamittartut taava nipaannera uanga tusaalerlugu taava taamatut erinarsorniartarnera aallartinnikuuvoq. Unami scenemiillinermi ilinnit takuneqarluarsinnaasarpoq aallaamasarputit ila inunnik tiguarujussuartarlutit. Suu. Nukissarujussuaq, qanoq ippa scenemiilluni taamatut? Tassa apeqqutaatittartorujuuakka ilaatigut inuit qanoq imaattornersut taanna uanga akorniarsarisarakku taava soorlu inuit malugigukkit aallaamasut taava assinganik tunillugit soorlu nuannaartut takugukkit taava nuannaaqatigalugit soorlu taamatut taava aallaamanera suli qummukaraluttuinnartarpoq. Taava soorlu niperalu suli kissakkaluttuinnartut malugalugu. So, taava energi tassaniiginnalerluni uani. Frederik, uani aallartileratta ilisaritsissummi oqartoqarpoq. Napasup oqaluffia ilinnut immikkuullarissumik oqaluttuassartaqartoq. Qanoruna? Ukioq kingulleq kisimiillunga angalaaqattaarama nunaqarfiini. Taava oqaluffiinik appeqattaarama Taakami ilaallunga angallammi. Taava tassani oqaluffiinik misigisarpassuaqarpunga aamma immikkuullarissuugami inuit oqaluffimmi iseraangamik eqqissisaramik nipaarsaarlutik aamma meeqqat. Kisianni Napasoq eqqaamaqqissaarpara allatorujussuaq oqaluffik kusanarluinnartoq taavalu suna tamaani nipiit tungaatigut kusanartoq. Taava kaptajneq nilliama ingerlalerpugut, oqaluffik allat appiffigilerpagut. Taava naamik suli ekstra nummerusuppunga maani kusanarnermi nipiginnermi ila. Taanna misigisaq puigorsinnaanngisaannarpara. Taamani suut tikippisigiuk oqaluffik? Sarfannguaq taava Napasoq ata soqarpa aamma. Amerlalaarput nunaqarfiit taava immaqa nunaqarfiit sisamat ullormut ataaseq. Taamatut angumeqattaarpakka. Nuanneqaaq. Jens, illit oqaluffimmi erinarsornikuuvit? Naamik. Nipituallaaqaanimmaa uanga. Taanna erinarsorumaarpugut. Ila, ila. Aappimmi. Unnummut appinnissassinnut qanoq piareersarnikuuisi ilissi Sisisukkut? Uanga tassami uanga nammineq piareersarnikuuvunga, imaattoq uanga nipilersoqatikka illoqarfimmi allamiikkamik, tassami Ilulissaniikkama taava uanga Uummannamiikkama. Taava tassami uanga nammineq piareersarnikuuvunga nammineq tusarnaartaarlunga immiussuutit. Ilissimi? Qujanartumik Danmarkimi turnereqqammerpugut taava appeqattaarluta. Kisianni sungiusarluarpugut taavalu aamma piareersarneri, tassa ulapinnikoqaat assorujussuaq. Unnuguma aamma qilanaartorujussuuvugut. Suu. Assut. Aamma Sisisukkut tusaanissaat qilanaarutigivakkit assorujussuaq. Unnummummi tusarnaariartussarpassuit, isiginnaariartussarpassuit. Sunaana qilanaarutigisinnaagaat? Tassami aallaamasoqassaaq pinngitsoornani taanna qilanaarutigissavat. Suu, nuannaartoqarluni tassami. Nuannersorujussuaq taamatut uanga qilanaartuusinnaavakka. Tassa imaak aamma immikkuullarilaaramik nipilerisumik nutaamik nassaratta, taava Islandiminngaanneersoq. Taavalu Naleraq qullilerisoq pikkorissorsuaq aamma ilaagami. Scenelu aamma allanngulaarnikuulluni qujanartoq. Kisianni ilimanaq rockersuassasugut unnummut. Ila. Taavalu inuit tassa nuannaarnissaannut qilanaarutigivarput. Yes. Tassa unnummut Inussivimmi Nanook aamma Sisisoq nipilersortussaapput. Massakkulli maani Unnungiami nipilersortut saalaariartigit, kinamita imaluunniit kikkummita unnummut pulaartuuppat. Inuusuttuaraalluni takusani malillugit oqalorusaarluni piulluanngitsunik immiussisarpoq. Nipilersortitillunilu namminiunissani pingaartittarpaa. Unnummut nipilersortussat pulaartussaat meeraalluni Sisisumik taaneqartarpoq. Tassaallunilu Karl Enok Mathiassen. Maannakkullu SMS-i siulleq naavoq. SMS 17102 aallartippoq. Yes, Kaaliinuk, ingilluarit. Ui. Pilluaritsilu ullumikkut aamma saqqummersitsivusi. Qujanaq. Ja. Qanoq ittuarna taanna saqqummersitaq? Tassa dobbeltiuvoq albummi. CD saqqummersitarput siulleq tullialu. Taavalu DVD, taavalu iluaniillu bonus track. Nutaanik mallit. Taava isumaqatigiinnikuugatta taanna siullermik aperigakku Maattukkut ukua Jens Nerikkut qanoq ingissanera taamatut saqqummersitsigaluarutta. 1994-imi Siisisoq bandi pinngorpoq. Suu. Taamani qassinik ukioqarpisi? 15. Ilaa immaqa ukiukinnerupput. Immaqa. Qanoq. 15-iliinnarnata tassami taama Siisisuutsiarnissaq kisianni nipilersortaratta taaq sioqqullugu Siisisoq. Taava tusarnaartitsigaangatta imaattortoq Pause bandiusattaratta Jensikkullu. Taava taassuma kingorna taanna uanga perusunnerulerakku. Siisisoq taava aallartikkiartuaarpoq taamatut. Taava qimakkiartuaarlugu. Taava nammineq uanga soqutigisara aallukkusullugu. Pulaartutut ilinnut ilisaritsissummi oqartoqarpoq. Siisisuminngooq taaneqartarsimavutit. Taanna taava ateqaat taava bandimut. Atsersuutikujuttaratta nipilersoqatigiit ilaa Puuluki Hiisti. Taava Siisisumik taatittarami. Atissarsiorniakujukkaluarnikuugatta taanna siullermik oorparuun qupperaalluta. Taava eqqaamanngilara qanoq siunnersuuteqartaraluarnerlu taava taaguutiga taanna. Siisisummi. Taava taamatut atsernikuuvunga. Aallaqqaataanilli peqatigivisi Siisisumi? Tassa Siisisoq aallaqqaataani taamatut uanga ilaavunga kisianni tassami nipilersugai ikannerit sanareernikut taava uanga erinarsornerit ilinniarlugit qanoq issanersoq. Taamaniuna aallartilivikkatta Jens eqqartornikuuarput. Kisianni normuutigut piukkunnannginnami taamani eqqarsarluta narrugissavaa immaqa nammineq soorlu instrumentalinik nipilersoqqaaginnarutta taava nassaaratta nipilersuummik Nersussuaq. Taava aatsaat taanna misilereerlugu Jens aatsaat tassani erinarsorpoq. Siisisoq eqqartortillugu eqqaanngitsoorsinnaanngilanngilagut taallartai. Suu. Taallartai qanoq isumassarsiarisarpisigit taava? Nersussuaq sanaqqaaratsigu una tassami guitarerneq siulliulluni sanagakku taava Jens uagutsinnut iserneq. Imaattoq tusartikkakku taava oqaama erinarsornissaa nalulerlugu taava Jens guitar tigugamiuk patiffiit nanigamigit erinaleratsigu taallaami. Taava immaqa Jensiunerugunarpoq tassani taallani ikkussuisoq. Imaattoq, Torinnut eqqartorparput tassani. Aa. Uangaanngitsoq. Aa, suu. Suu, tassa taamaalilluta nanivagut taakku. Saqqummeqqaarassi aamma inuit qisuariaataat assigiinngitsorpassuusimassapput. Suut tassami qisuariaaseq qanoq ittoq tusartarpisigit? Soqallisaapput sakkortuallaarnerarlunga. Taamanikkut massakkut ila sakkortunngikkaluarpoq. Taamanikkut pissutsit allarujuupput. Tassami kisianni uanga tupaallannikuuvunga inuit tassami tigulluartorujuugamikkit. Kisianni soorunami allanut ilaatigut nipilersoriaraangatta oqarfigitittarpunga sakkortuallaaqaaq kisianni. Tassami kisianni. Ilaasariaqarpoq ila. Oqaluttuoqarpusi aamma Paamiuni pisimasumik. Paamiuni nipilersoriarluta taamani. Unaannattussaalluta tassani ila. Taamaaqqooq. Tassami inuit aallaamasorujuugamik. Taava Paaja Pelit eqquppaat tassa tamaat piareersarlugu. Taava nipilersorluta aallartippugut taava malugilerparput. Qassit tiimiinnannguaq ingerlaneranni taakku Paaja Pelit nungussimagaa inuit arpattaartupilussuanngoramik. Maluginialerlunga uanga massa inuit kaasarfianni nakkaasut unatassarsui. Parrunnersuaqalerluni. Taava tassani unaannannialernitsinni borgmester nipilersorneq unitsilaarsinnarlugu qaqigami oqalugiarniarlugu taava oqalugiarasaartoq. Isiginnaartarlaata scene imannak aaterujussuarmi. Borgmester mikrofoni maaliortillugu oqalugiartukus. Tassa politiit matuaat. Aa, taava appeqqikkatta eqqaamavara politiit marluk taavani isertut eqqarsarlugu unittaavugut. Ajunngilaq. En time nipilersorpugut. Suu. Matuut. Neriunniartut unnugu matusaasani. Ila. Ila, ila. Nipilersorneq puiunaattoq. Kisianni aqagu nipilersorpugut iluamik ila. Taanna ajunngilaq. Kisianni tallimanngorneruna. Aallaamorujussuaq. Suu. Tassami soorunami uanga taamani eqqaamavara soorlu makuaraalluni. Aa. Aamma ila peqqarniikkami. Assut. Aap, unnuk itsimi makitaasoq tassaavoq Dorthe Christiansen Clemmensen, Paamiuninngaanniit. Yes. Frederik, ukiunut qulinut taakkununnga qiviaruit. Qanoq misigisasi suut banditut misiginikuuisigit? Ka amerlaqaat, oqarnittut tassa taakku misigisat pikkunarnikooqaat. Taamatut aamma illoqarfiit tikeraaqattaarlugit allaanerussutaat taanna. Immaqa eqqarsaatiginernikuuarput. Soorlu Kujataanukaarta imaluunniit Avannaata taamatut. Misigisat taakku misigalugit ingasannerpaanikuuvoq uatsinnut. Kisianni aamma banditut soorlu aallarteqqaaratta, inuusuttuarakasiuvugut soorlu Sisisukkut ila, taassuma tamaat nutaajugamik, tassanilu aamma aallaamarujussuarlutik inuit. Uagullu inuusunnermi aamma taamani immaqa qanoq festeqattaarnikoorluta, ullutsinni soorlu, qanoq utoqqalivallaarnata kisianni eqqissineruvugut massakkut ila. Kisianni ilikkarnikooqaagut assorujussuaq aamma nuannarinnittut Nanukkikkunni aamma tassa qujassutissaqarivarput assorujussuaq taanna. Oqarputit aamma kalaallisut allat pingaartittorujussuusarlusigit. Ja. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Aallarteqqaaratta saqqummersitilluta ernumaginikuuarput ila, Christian Angajua qaamasoorujussuugatta. Taava taallat tungaatigut pimoorukkatsigu. Taavalu aamma qanoq tiguneqassanersoq ernumaginikuullugu. Taamaammat seqinnittut qinngorpaat saqqummermat taallat tungaatigut assut pimoorunikuuarput. Ja, naluara aamma soorlu Qaammariaratta immaqa eqqarsaatigivallaarnikuullugu. Aali tassami isumaqanngikkaluartoq. Aap. Kaali Inuk, oqaluttuarputit aamma saqqummernermi taamatut inuit ilaasa immaqa nuannarinninngitsulluunniit qisuariaataannik apuussivigineqartarnikuusimalluni. Soorunalimi soorlu ukua uanga meeraaninni eqqarsaatigigukku ila imaattoq, angajoqqaakka neriartoqqusigaangata tusarnaartitsisuusaartarpunga. Ukua video isiginnaartakkakka. Assorujussuaq siatausernikuugama taava koncertitut isiginnaartarakku. Soorlu sinnattortarama ila sinnattoqarluni, taakkunatut tusarnaartitserusullunga. Taava saqqummersitsinialernerit tamakku eqqarsaatigalugit ila sumilluunniit ajortumik eqqarsaateqarani nuannisartorsuulluta immiussivugut. Taava soorunalimi meeraavugut taama inuusuttuarannguuvugut saqqummersitsigatta. Taava taamanikkut siissisut nutaarujussuartut isigineqarami. Taava eqqarsarluta ila inuit tamarmik nuannaassapput. Saqqummersut eqqarsaatigalugu kisianni eqqarsaatiginngilarput aamma taamarujussuaq nuannaarneqarniaraanni. Aamma nuanniaqinninngitsorujussuuvoq aamma sunaaffa tassami ilaasussaasut. Immaqa bandit tamarmik taanna misiginikuussavaat. Unami una soorlu nipilersortartutut eqqumiitsuliornermut aamma nipilersorneq. Qanoruna pingaaruteqartigisoq kiffaanngissuseqarluni taalliorsinnaaneq, erinniorsinnaaneq, immaqaluunniit inuiaqatigiit soorlu killissaat qaangilaarlugit pisinnaaneq. Qanoruna pingaaruteqartigisoq? Inuup soorunalimi maluginikuuara uku ila soorlu nanuukkikka ila ukiut qulit ataannaavittorsuarmik ingerlapput uagut eqqarsaatigalugu 98-imi 2000-imi taava qattupparput piffissaq taassuma iluani. Taava angalanerpassuit pipallattarput taava illoqarfimmi assigiinngissut ersarittorujuusarlutik. Soorlu nipilersortartutut aamma ataatsimoortitsineq inunnut. Taanna nuannatsitsineq inunnut illoqarfimmut inuiaqatigiinnut pingaarutilerujuuvoq aliikkusersuineq. Immaqalu aamma qamuuna aalassatsinneqalaarluni ila. Suu, nammineq inuttut killigisat qaangerneqartut taallatigut immaqa. Tassa pissarsiaqartartut taava qujaniartoqartartoq maluginiartarparput aamma soorunami. Frederik, illit una inunnut tunniussaqarsimaneq arlaatigut qanoq maluginiartarpiuk? Maluginikuunngoqqaarpoq allaffigitittaratta, inuusuttuarpassuarnik aamma qangami allaffigitippugut annassimagipput, ajortumik imminut piniarami ila. Taava taallaq atuarsimagamiuk qanoq tuunerpoq. Nukkassaatitut. Aa, nukkassaatitut atorsimavaa. Tamakku takkukkaangata assut attortinnartarpoq. Qangali allaqittaartarput. Immaqa taanna sakkortunerpaaq uatsinnut taamatut sunniutaasinnaagatta. Jens, illimmi taamatut scenemi erinarsorsuarnikuutillutit imaluunniit arlaatigut qanoq apuuffigineqartarpit? Tassa qujaffigineqartarpunga soorlu qiillassimallutik oqartarput, taava qujaffiginiartartarpaannga soorlu qujanaq taamatut nuannaartissinnaagatsigu tassa taamatut. Aallartikkatta oqartuarpoq, inuusuttuarlusi immiussisarsimasusi. Suu. Suniuna? Assigiinngitsut nipilersornermi imaaruttutut misigigaangama taannaana samminagu aamma raatiukkut aallakaatitsuusaarnersuaq assorujussuaq atornikuuara. Taavalu immiussissaarukkaangama soorlu siatausikkunni issuaallunga immiussineq. Taavalu nalinginnaani taallalersukkani immiusserusani. Assorujussuaq taanna aallunnikuuara. Tassa suli saqqummersitsinata ilaanni igalaanni periarlunga mikrofoniliinnarlunga inuit isigisakka. Immiuteriartarlunga. Assut fantaseerput pattangajaq aallartillattaaq raatiukkut aallakaatitsuusaarlunga. Tusarnaartikkiartortarpaat. Uagutsinnut. Torrak. Pulaartumik. Aliikkutaarujoortarpagut immiussat. Suu. Massakkut immaqa taava immiussassi arlaat ataaseq tusalaarutsigu. Aluu, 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 tamassi. Ullumikkut tassa aakkaat nisatten tamatta tikilluarta. Ullumikkut sila kiattorujuuvoq 35-innarni kiappoq. Assut ullumikkut sammisaqarpunga, illoqarfimmi pisuttussaavunga, siullerpaamik, Parabulut eqqaanikartussaavunga, tassa takkani imerniartarfittaartoqarnikuugami Parabulut eqqaani. Taava qinsaartut inuit, ateqanngitsut, ilaasoqanngitsut, kujattut, allallu tamarmik ilaat tupertut. Taava tappavunga-aqquteriarlunga pisiniarfimmi atissuunga. Taava massakkut Parabulut tikilerpara. Aajuna takusinnaavara ullumikkut tassa ulluummat 2005-imi. Massakkut maajugaluarpoq kisianni kissaareerami, aajuna aamma umiarsuarsuaq takusinnaavara turistit angallassuit angasoqarunnaarsoq. Inuit ateqanngitsorpassuit aamma taakaniipput. Aap, uffami. Taava, sooruna. Sooruna. Kaaliino qannaana immiussaq qanoq oqaluttuassartalik? Tassa eqqaamaqqissaanngilara qangarpiaanersoq filmi Howard Stern Amerikami radiovært nuannarineqartorujussuaq. Qangaanerpaamik nuannaartorusupilorujussuanngorput. Nalinginnaani sianeqattaarluni aallakaatitsaartut isiginnaartarakku. Eqqarsarlunga qanoq taamaattunik immiussoriarlunga. Tassa tassanngaanniit aallartippoq taamani immiussoriartorlugu. Taava igalaani periarlunga ilaanni isigisakka oqaluttuariartorlugu. Taamani qassinik ukioqarpit? Qaammanngilaq 18-iliineqarnanga inuusuttuararaallugu immiussaraakka. Taamanikkut qeqarama tunitinnikuugama. Immaqa guitarforstærker taava mixeriusartalik ikkussuunneqarsinnaasut. Taava immiuteriarlunga ilaa illuanut nooriarlunga soorlu playbackerlunga aappaa immiussutillunga. Qaleriiaaralunga. Multitrackit soorlu taamani. Taava fantaseriortarama taanna atorlugu. Nuannersimat. Yes, massakkut killillit immikkoortut 12 takunialerparput, killillit takanna. Du er nu sidst i køen. Aamma aajuku atortussat ilaat. Aajuku putu mikinerminngaanniit putu anginermut atorneqarsinnaasut aamma aantitartaatigaallu. Kilimita taamani takutigisugut takunikuuvoq. Imaattoq, Maghreb. Ima. Uummataasaliorit qiortassuara. Qamaniippoq spray, qanormaa. Taanna aappaluttumik atuinnarumaarparput. Naa, aqagumita ila julefrokostileruttaqilala. Ila aappi ilaalerpa? Ja. Aappi ilaalerpa? Suu. Ja, assa, godt. Inuit 900 sinnerlugit akuersereersimapput. 900. Ooritaatitsi. Nammineq akileeqarpoq aaqqissuummut isumassanngilat tamanna. Velkomstdrinki pingaarnerpaarput ajupput. Tamatta literimik pisinnaavugut. Soorunami ataaseq liter. Makri akilertussaava? Qanoq aamma 900? Inuit 900. Ilagitta tamaasa qaaqqigakkit. Sulisut maani. Nuummi. Nuummiinnaq. Aappati ilagisussaanngilaat, sammisatit minillugit. Uanga taamaattoq aviinni akileerusunngikkaluarpoq. Kisianni. Aa, imila aaqqissaat tamarmik. Inuit taakkua akiliillutik aamma ilaasussaapput. Naak qiortaatinngitsuulerpassinga. Uumma aamma ukua nippussimapput. Ilaa qangummami atisassasi piareeqqavisigit? Holger? Uanga sunnassaanngilanga. Piumasaqaateqarnikuuvunga maanna. Julefrokostimi ima taama atisaqartigeqqusaanngilaq. Sooruna? Iviuqutit pisiarisuasit nutaat, ilupaqutit nutaat, sooruna nutaat? Ja, julefrokost isumaa, nuannerneq. Taanna tiimariviit nutaat tamat atitsasut. Atorfeqarpusi. Su illit ingasammi. Makri. Suliarpit? Asuki. Uanga juullissaanut ajorama. Soo? Upperisaqannginnama. Fandami. Taamaammat aapparigiga. Juullissaanut ajorpunga. Taavami juullikkunni. Naa. Juullikkunni taava susarpisi? Rumartarpoq. Oo. Taavami julefrokostimi ilaasinnaava? Festerniutaannaagami, amaarniitaannaalluni. Festioriarmannit ilaaniaaluttoq. Festi tamaasa ila peqataaffigisarpakka. Uangaqanngikkaanni nalivaat. Oo. Taannaqamiuna akilerusunnikuunngitsit aningaasartuutit ilai. Ukupajut torragaanni. Ja. Imaattortussaariaratta taanna qiortaasussaariaratta. Nammineq sanaatit. Suu. Soorlu akissaqartigalutit nammineq sanaat aamma sinakkartitta. Uumma attukkatit ukua tamaasa sequmittaritit. Naa, misigissutsikkut sequt. Ajorinngilaq. Aqagumut juleklippernissatsinnut. Aa, julefrokosternissatsinnut. Qilanaangaarama ullut marluk iluamik sininngilaq. Aa. Pilersaarummi uanga akisussaaffigivara ilaa Makri. Neriunniartami ilaa Makrertarpoq isertitsivimmi isersimaqqissanngitsoq. Tassa arlaat ilisimanartunik iisitsiga. Qanoq ilisimanartut? Silaarinnanngitsut. Wow. Sumik pissarsiarisarikkit? Asik fandme sumik pissarsiarisarsimanerpaa kisianni. Tatsanili. Inaa, isertitsivimmeereernermi kingorna qinisimagami. Qaa uanga aamma. Tatsa taama pitsigu. Poorta isertitsivik. Unnummut qassit isinnaavagut? Minnerpaamik tallimat. Wow. Annerpaamik arfinillit. Uumma. Uanga qaatusimallunga nuannisassuunga. Akikillisarama. Soormi. Tassami ilaa akikillineq ajorami. Holger aamma illit. Imaattoq iisitsisit qooqqut qanoq pitsiseqarpit? Inni qiviartinnaanngillat, inni nungutsanngillat. Eqqaamanngilaq. Aapiuna. Eqqaamavarput tamanna eqqaamasaq annerna. Illit pillutit, illit. Oh, uff. Ajortus. Ajunngilaq kisianni massakkut ajunngitsumik ingerlavusi ilaa. Oqarnianngilaq. Iisartakkanimmi iisissuutit aamma illit akikitsuarartarputit. Ja. Akikikkinnaarlutit. Taava sumi eftertigut? Inussivimmi. Aallartinniartigaluni taakani. Aamma taama. Inuimmi taama amerlatigisut 900 qassit uumma tamatta inissaqanngilagut nammineq ingerlarusulerutta ingerlajumaarpugut. Qimakkusuunngikkaluarissiina. Ilissinnummi aamma ilissinnukarsinnaavunga ilagerusutagut ilagalugu soorlu ataaseq ataaseq. Sataamut. Tassa. Minibaraqarpoq. Ima, taava tassa pilersaarutigut aaqqipput. Nerisatsak. Nerisat paasisaqarfiginngitsoorput. Uummaangama nunatsinni ingallaqqinnerpaat ila iggattussaavaatigut. Thailandimiut? Naa. Ingasut 100-t iggatissuaatigut. Tamarmik ingasutut ilinniarnikut. Ingasitsagut? Suu, inuit 100-t. Thailandimiut? Naa. Filippinerit. Nunaqavissut. Ilai nalunngisagut ilai nalusasi. Kisianni ilai akusaapput. Ilai qaamanerusunik akusaapput, ilai taarnerusunik akusaapput, kisianni nunatsinninngaanneer tupajaallutik. Taava kisianni oqartariaqanngilaq ilai qaamasit, taartit. Kia apeqqutaanngillat aamma qanoq ittuussut. Nalunngilara. Oqartariaqanngilaq akulilaallit, akeqanngillat. Pakatseqqisaat eqqaamallugu. Pakatseqqisaat utertooqaatit. Pakatsinngilanga oqartigaat, oqaannartigaat. Naa. Nalunngilara, nalunngilara oqalitsitsiniasakkannaarnia. Uunga isaa kamappasi. Holger. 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 Imaattoq uangaana piumasorigaluariga illoqqugujunanerulaassasutit annittarneq. Isigiuminaattarneq. Aamma illit ningiuvutit qungujulluta kisa avaanngusutsittalerpatsigut. Qaa frokostua juuliklippertugununa nuannisalaarniaa. Ajoquteqaannavittoq. Sanngiikkileqaarluni. Naa. Holger. Lykkebilen amigaateqarpit? Aa. Qaa Holger. Julefrokostimi takuss. Aliasuttoqassanngilaq. Karsi Bingo. Ja, tassa massakkut Karsi Bingornialerpugut, ullumikkullu illoqarfik aallaavigisarput tassaavoq Qaqortoq. Kingullermi Karsi Bingoratta eqqorneqanngitsoornikuupput 4500 kronit. Ullumikkummita Karsi Bingortussaq qanoq ingerlassava. Kinamita oqaluuppara? Angaaraq. Hallo, Angaaraq. Ja. Aa, qanoq naggateqarpit? Abelsen. Abelsen, suminngaanniimita sianerpit? Qaqortuminngaanniit. Qaqortumik, aap. Angaaraq, illit Karsi Bingop ingerlaasiaa nalunngiliuk? Ja. Aap, okay, taamaappoq immaqa aallartiinnariarutta. Kisitsimik taasiinnassuutit et to-luunniit. To. To. To-miipporlu 250 kronit. Ja, taava. Nå, aamma una akiuttorsoq. 250 kronit ilasinnaavatit. Uku arlaanniippoq 1000 kroner. Qassimita toqqassuiuk? To. To. To-miipporlu. Au, to imaqanngilaq. Kisianni Angaaraq aajuku 250 kroner pinnattaatit. Attavigineqarumaarputillu uku aningaasat tigunissaat pillugit. Qujanarujussuaq Nuummi peqataagavit, tallimanngornersiorluarnalu. Qujanaq. Uunga qujanaq. Tassalu unnummut Karsi Bingo. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Ja. Nuannissamaangaarami unnugu. Aap. Taamanikkut ukiut 20 matuma siorna inuuneq, ullumikkullu inuuneq. Qanoq allaanerutigiva? Soorlu. Suu. Nikissimaanngilaq suu. Naa, pisuk. Qangali aallaannapajussinnaavunga maaniillaat. Suu. Taava sivisoorujussuarmik aallaqqasinnaalluta. Massakkut taamaanngilaq. Massakkut akisussaaffeqaratta soorlu taamatut oqarsinnaagaanni tassami. Tamatta ilaqutsiornikuugatta. Suu. Maanna palaaginnarsinnaagaluarpoq suli. Taamaanna palaaginnarlugu. Frederik illimmi? Immaqa uanga allatut tassa angalaaginnaavissinnaavunga, suliffeqaraluarpunga fastimik kisianni imatut Atlantic Musicimi sulisarpunga ilaqutakka tassaniillutik. Tapersersortaratta assut aallartittarpaannga qujanartumik. Kisianni soorunami taamanikkuninnga aamma massakkumut soorunami allaanerussuaqarpoq assut. Immaqa nammineq akisussaaffeqarneruvunga massakkut taamanikkuminngaanniit. Aamma inuit takorloortarpaat soorlu taamatut sivisoorsuarmik angalaannaavinneq nuannersuinnaavissuartut. Illit qanoq piviusoq oqaluttuassaqartippiuk? Tassa angalaavikkaangat taamatut qasunartorujussuusarpoq. Tassami soorunami nuannerpoq appisimaarluni kisianni aamma mittarfinnut utaqqinerit taavalu piareersaanerit. Timmisartuni taamatut timmisartoqattaarneq qasunarsinnaasarpoq. Taavalu aatsaat kingusinnerusukkut malunnartarpoq timikkut qanoq sakkortutigisoq. Tassami pauna tusarnaartitsinikka unitsippakka ukioq manna aallartagaarama angerlalaarusullunga taamatut aalajangernikuuvunga. Angalanerullu saniatigut errortassarparujussuaq. Assorujorujussuaq. Suu, Kaali Inuk illit tusaamasannguup illuatungaa tassami. Taarnertaa immaqa misiginikuuat aamma. Atit atornerlunneqarsimavoq arlaatigut. Tassa soorlu Frederik aamma takunikuuara Facebookimi falsk profil ila sananeqartoq soorlu immiussinnginnermut tamakku eqqarsaatigineqarneq ajorput, eqqarsaatit inungaa ila takkuteriataarsinnaasarput, taava soorlu taamanikkut internet atugaareerpoq saqqummernitta nalaani taavalu soorlu chattertarfeqarpoq taamani. Uanga atorneq ajorpara nalugakku taamanikkut aamma soqutiginnginnakku. Kisianni atorneqartarsimavoq atera allaqateqarluni. Taava ilaanni sianerfigitittarpugut internetterpit. Taava soorlu tamakku soorlu uunga eqqaanarput. Ullutsinni Facebook allaaneruinnarluni soorlu tamakku nuanninngillat misigalugit. Frederik, illit una misigisaq ilisarisinnaarpaluppat? Assorujussuaq, ukiut tallimat tassa sorsuteriorpakka taakku. Qujanartoq Facebookikkullu isumaqatigilernikuugatta toqqaannaq allaffigisinnaallugu peertissinnaanngorlugit. Ukiorpassuit taamatut qanoq sakkortuumik pineqarnikuuvunga taamatut. Aamma Kaaliinatut tassa nuanniittorujussuuvoq. Ingammik nalullugu qanoq taanna inuk allannersoq inummut allamut ilaa. Kisianni suli taamaattoqarpoq. Kisianni qujanartumik unnugami isiginnaartut nalussanngilaat ilaa taamaattoqartoq. Aap. Taavami qanoq iliortarpit tassami? Naalliunnarsimassaaq inunnik paasititsiniarsarineq una uangaanngilaq. Tassa taanna qasunarsinnaasarpoq. Taamaammat Facebookeqarpunga, Instagrameqarpunga, Snappeqarpunga, tamaasa pigivakka. Taava tamaasa allaffigisarpakka uangaanngilaq aajuna profiliga ilaa. Kisianni oqarnittut Facebookimi kammalaatitaarnikuuvunga Danmarkimiittoq. Tamakku ingerlaannaq nassaarisarpaat. Qujanartumik. Jens, illimmi arlaatigut misigisaqarnikuuvit tassa? Naamik, uanga taanna misigisaqarfiginikuunngilara. Tassa qujanartumik. Aamma tusaallunga nuannerunarpalunga. Suu, taamatut atornerlunneqartoq ilaa. Taava eqqunngitsumik taamatut inunnut allanut allattaarluni. Taanna ajorami. Tassa immaqa isaasalerlungalu tusaamasat isigisaarnila soorlu inuit ilaasa produktit isigilertarunaramik soorlu tusaamasat. Uffa inuusugut ilaa. Aamma taakkunatuut misigissuseqarpugut. Allatulli inuuvugut. Taamaappoq. Ilissi nipilersoqatigiissisoq uninngallatsiartariaqarnikuuvusi. Qanoruna oqaluttuassartaqartoq? Tassami taamani saqqummeqqaaratta assut angalasarnikuugatta soorlu illoqarfipparujuit taamatut tikittaarlunga taava uteqattaarlugillu. Ataasiarluta angalanikuuvugut qanoq sivissigisumik taamatut illoqarfiup uteqattaarlunga Kalaallit Nunaanni tassa kaajallallugu taamatut taava Island ilanngullugu. Qaammatit tallimat. Qaammatit tallimat missaat taava tassami aallaqqaammut nuannaraluarlunga kisianni malunnarsigama naggataatigut soorlu qasulertugut ilaa. Taava soorlu qattunnarsilluni taamatut taava taamani isumaqatigiikannerpugut unilaarniarluta. 2002-mi ilaa. Suu. Taamanikkut aammaluunniit managerpoqaraanni ilaa. Flemming Rasmussen oqoreersimavoq immiukkusulluta kisianni uanga Niaqora imaarutigivikkami erinniorsinnaajunnaarlugu imaarulluni Niaqora tassami ilaa taamani angalanera allallu. Taava soorlu taama tusaamasaatigisumik immiussissagatta ilaa immiussissaqaratalu allat ajornartumik naamiiginnartariaqarnikuuvoq. Qanoq sivisutigisumik taava uninngavisi? 2002-mi taava 2010-mi Hans erinarsortoralugu taamanikkut. Ingerlaannaq tassami angalallattaasarpugut imaattoq ataannartumiunngitsoq. Unami nunarput ila isorartunermut imaaliallaannaq nipilersoqatigiit ataatsimoorteriaannaannaat. Qanoq aaqqisarpisi appittussanngortillusi? Aatsaannguaq ukiut kingulliit illoqarfinni allani nutsertugut. Tamatta Uummannamiinnikuuvunga. Siivami 16 tikillugu. Sungiusallattaasarnikuugaluarpugut ila ilissi taavaniikkallarissi. Taava massakkut ukua Ilulissaninngooriarmata taava tassami ukua sungiusartarput taava asu tusarnaarusiinnarlunga taava nammineq uanga kisima sungiusartarpunga soorlu kissasserlunga taamatut. Taava tikikkaangama piffissaq kingulleq atorlugu ilaatigut sungiusartariaqartarpunga. Soorlu assersuutigiinnarlunga ullumi kingusinaarlunga tikikkama soorlu sungiusaqatigiinngikkaluarlunga suli taava unnuk appinngilaat taava sungiusapillattariaqassaaq soorlu taamatut. Tassa unnutuumi eqquisortaapallalaassavara tassaavorlu Josva Sikivat Kuummiuninngaanniit. Yes. Ullumikkut Facebookimi apeqqutisi samminialerpagut. Apeqquterparparpassuupput 100 sinneqarput, tamakkersinnaanavianngilagut kisianni. Ja. Ilaat aamma makkua. Frederikimmoorpoq una. Frederik, badmintonimi qassinik ujaminnannikuuit? Karline Elise Boasen taamatut aperivoq. Kak, kak. Naluara. Kisianni tavlersuit uatsinnippa marluk sanatinnikuusakka. Suli medaljinnattarpunga qujanartumik. Asukiaq. Immaqa 150 missaani immaqa. Tassa. Aap. Tamassinnut apeqqut Ivinnguaq Brandtiminngaanniit. Kikkut nipilersortartunik nuannaartorinerpaavisigit? Immaqa Jensimi aallarteriarutta. Uanga Queenikkut taava Metallicakkullu assut taakku nuannaartorakka taakku tassami Ozzy Osbournelu taakku tassami issuarniarsarisarnikuugakkit immaqa ulloq manna tikillugu suli. Soorlu kisimiikkaangama, nipinnut kissassaatigaanut taakku imaattoriortorpakka suu issuartaarlugit. Frederik, illimmi? Uanga Johnny Cash assut torragivara taavalu Neil Young. 70-ikkornissat. Aa. Jonas Christoffersen, nipilersorluni qanoq misiginartarpa? Nuannertorujussuusarpoq soorlu arlaannik qamanngaanniit anisitaqarluni uanga taamatut misigisarpara. Soorlu arlaat katat qamanngaanniit. Tassa aamma Jensitut kisianni soorlu ila taalliornikuugaanni imatut annikkusunnartarpoq inunnut tusaatillugit. Immaqa taanna eqqarsaatiginerusarpara uanga. Ukua angalanissamut tunngasunik aperisimasut amerlasoorpassuugamik imatut apeqqutigiinnassavara. Nunatta iluani arlaatigut nipilersoriarnissamut pilersaaruteqarpisi? Massakkuugaallaq, Nanukkit tassa ukiut qulinngortorsiorpugut. Aappaagu, Hinnarik ukiut 15-inngussaaq. Taava ilimagivarput tassa nunarput kaajallannissaa. Aap. Aa. Jens ilissimi. Uanga Siussukkut tassami imatut pilersaaruteqanngilagut siunissami taamatut, angalanissamik aamma imatut pilersaarusiortannginnatta. Soorlu, ja, massakkut pilersaaruteqanngilagut. Mina Christiansen, nerisassani suna mamaanginerpaavisiuk? Uanga immaqa imaattut. Ata, eqqarsaatigilaariarlugu. Sunna, qanoq taasarpa liuarit siatat, qanoq. Aa, aappi. Tingui siatat. Aa, taakku maasarujussuakka. Ila. Aamma illit. Okay, aappi. Erinarsorniartillusi erinnassinnik nikingasoorujussuarnikuuisi, taamalu aperivoq Hans Ole Petrussen. Assorujussuaq, soorlu tusarnaartitsigaangatta uagut taamani qujanartoq. Tusaagaangatsigu immiunneri nikingasoorujussuusarpunga. Taava taamanili tassa imminut sungiusartorujussuunikuuvunga iluaqutigisarpakka. Suu. Jens illimmi. Tassa aamma ilaatigeriaraq soorlu nikingasorpunga taava tusaasinnaallunga soorlu, hejja. Ila taamaattarpoq. Suu. Aviaja Olsen aperisimavoq tamassinnut. Inuunissinni suna puigunaannerpaava? Siulliussavit. Immaqa uanga tassami panikka inunngormat taakku puigunaannerpaatut. Immaqa Nanukkit iluani immaqa uagut tusarnaartitseqqaaratta Katuami. Pissangarujussuaq. Assut. Augusta Blytman Berthelsen, taallioraangassi kikkut angorusuttarpisigit, immaqa målgruppi soorlu? Aa, nå, okay. Assut kia apeqqutaalaarpoq, immaqa tamanoorniarsarisarpugut uagut. Qujanartumik maluginiarnikuuarput. Inuusuttuaqqani aamma utoqqaanni taamatut nuannarineqartartugut. Naluara immaqa taallat tungaatigut pinerunersoq imaluunniit nipilersoriaat taanna. Jens ilissi. Tassa uanga nuannaartitserusuttaratta tassa målgruppe tamaasa tassa kikkunnut tamanut, så. Nunani allani tikinnikuusarsi sorleq nuannernerpaava aamma sooq? Ida Julia Andersen taamatut aperivoq. Immaqa Taiwani. Japanimi appisimaaqqammerluta taava Taiwaniliaratta Christialu. Malugivarput ammanerujussuusut, Japanimi matoqqasorujussuugami inuttai. Taava Taiwanimi suut tamaasa aaqqiusalluni qanoq pinerpoq iluarluni uatsinnut. Taava misigisarpassuit tassani taavalu Akikissuarlutik suna tamaat pisiassat. Torrassuarpoq. Jens illimmi? Immaqa uanga New York nuannarinersaavara tikinnikuusani filmini takusarnikuugakku kiisami nammineq takullugu nuannarinersaanikuuara. Ja. Ivana Samuelsen, tamassinnut suna ersigaasiuk? Gyserfilmit. Assut, uanga ersitorujussuuvunga. Taamaammat angajut tupatsittuaannariga. Siulliussagama. Uanga ersissaarnikuugama isuk gyserfilmit uanga nuannarisorujussuuakka. Taava gyserspillit. Aana. Aammarpassuillu 1998-imi saqqummersitarsi. Illit pivaatit. Aammarpassuit qanoq isumaqarpa? Inunnguaq Broberg taamatut. Asuk imatut uanga nassuiarsinnaanngilara asut oqaaseq taanna nassaariinnarnikuugatsigu. Taava. Atagu. Aana. Sinni Andersen aperivoq: Qanoq misiginarpa tusaamasanngoriataarluni? Nipilersukkat nuannarineqarluaraangata qanoq misiginarpa? Misiginaq ajorpugut soorlu tusaamasaalluta. Nunatsinni aamma ikittunnguugatta kikkut tamarmik ilaa nalunngilluarikkami. Kisianni soorunami tulluusimaarnarpoq taamatut nuannarineqarluta. Sulilu taamatut ingerlasinnaagatta. Tassa Frederikke oqarneratut aamma imatut tassami tusaamasatut isigisanngilanga uani erinarsorneq uanga taamaallaat nuannarigakku kisianni soorlu tupinnalaartarpoq aamma taamatut illoqarfimmi allamik taamani ilisaritilluni soorlu. Ila taanna. Kisianni. Jensi, illit immaqa scenemukaannariaruit. Suu. Appeqqilerputit. Frederik, illit unnummut pissangavit? Pissangaqaanga, qangami taama pissangatigigama. Aamma piareersarsuarnikuugatta. Nalunngilara aamma nipilersoqatigiit pissangasorujussuusut taava. Tassa kissaatigut inuit takkuttussaasut suli billetseqarpoq taamaammat aggiakaaniarlutik. Ilumut. Massakkullu nipilersortunut uteqqiinnariarta. Anniarpunga maani sallusaartutit. Aneqqusaananga maani mattuteqqanngimmat. Sissuiinnarpaaralunga aquttangaallunga. Parnaarussatut inuuvunga paarsisoqarlunga. Alloriarnikka tamaasa kiseqqissaarpatit. Inngiliinnarnik maani nusunneqarpunga. Sataniinnarnik maani noqinneqarpunga. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk tre-milu makitaasoq Nuumminngaanneerpoq ateqarlunilu Abelone Olsen. Unnuk manna 1717-imut SMS-ernikuni makitaanikut qassit koruuninik pinnannersut aamma makitsissutigeqqaalaassavagut. Siullermillu unnuk etsimi makitaanikoq Dorthe Clemmensen Christiansen, Paamiuninngaanneersoq. Eqqorpaalu aningaasat 10.000 kroner. Assa. Tullinnguupparput unnuk to. Josva Sikivat, Kuummiuninngaanneersoq, illimmi qassinnappit? Assa. Aamma uninni ajulerpoq. Nalornilertoorpoq qassinnassanersutit. 4.000 kroner. Taava tassa imaappoq unnuk tre-mi makitaasoq Abelone Olsen Nuumminngaanneersoq, illit 6.000 kronerinnapputit. Tamassi pilluaritsi, attavigineqarumaarpusi uku aningaasat tigunissaat pillugit. Yes, Frederik Jensilu naggataarnialerpugut. Ikinngutissannik attaveqarnikuuvugut. Taakkua ilissi pillusi oqaaseqartussaapput. Qununa. Vai oqaaseqarnikuupput. Frederik siulliukkaanni. Illit ikinngutit Angaju. Imatut oqaluttuarpoq. Frederik qanorluunniit pinartigisumik pisoqaraluaraangat eqqissiivilluni pisarpoq. Nuannaarusaaginnaavissuullunilu. Issarsivisuumik takusimanata tikimmat neriartorpugut kinguninngualu nillaalerluta. Taamaasilluni nillaaleruttorluta oqariasaarpoq: Aura alianaak. Aamma Frederikillu oqariaaseqarpugut imaattumik: Suu. Taannaana qanoq isumaqartittarisi? Qaasimassanngilaa, sallori. Altså, ja, tassa uanga aallartagaarama qujanartumik Nuummukaanni nalunarpara kammaqarlunga. Kisianni Takorpianngilagut suli, qilanaarpunga takunissaa unnugu. Suu, asukiaq tassa immitsinnut arlaannik soorlu nuannersumik takugaangatta imaluunniit kanngunartunga suu. Eqqissisarpugut taamaakkaangatta. Sooq pinerpoq. Aap. Aap. Ja, Jensi illit. Aap. Unnugu maani issiaqatit Kaali Inuk. Aap. Oqaluttuarpoq. Meeraallutalimi immitsinnut ilisarisimagatta immikkut attaveqaqatigeeriaaseqarpugut. Ilaanni qiviaannarluta isaannakkut oqaluussinnaalluta. Paaseqatigeeqqissaartarlutalu. Marluinnaaleraangattalu aatsaat oqaasinngortittarlugit. Illit taanna qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Tassami uagutsinnut ilikkarnikuugaluartut soorlu oqaatsilluunniit atorfissaaruullutik immaqa soorlu attaveqaqatigiissinnaagut isigiinnarlutik soorlu arlaat saatungitsinni inuk arlaat imaattorpat, arlaannik quianartumik imaattorpat qiviaannarluta oqaluussinnaavugut. Frederik Jensilu unnummut pulaartuusinnaagassi ulapikkaluaqalusi qujanarujorujussuaq. Suu. Qujanaq. Unnummullu appisimaarluakuttoorniarisi. Yes. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Ilissi isiginnaartut tallimanngorpat tungaanut 17.17-imut SMS-eqattaarsinnaavusi, tassami unnummut karsi bingoratta 4.500 kronit eqqorneqanngitsoornikuummata. 4.750 kronit eqqorneqanngitsoornikuummata. Tallimanngorpallu unnunngioq aallartippat taakkua makitsissutigiumaarpagut. Kisianni unnummut isiginnaarassi qujanarujussuaq, tallimanngornersiorluarniarisi, sapaatillu akunnera naanersiorluarisiuk. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Salon Priscilla suleqatigalugu.